गुड मर्निं बयखौबो आंनि अननाय बावहरबाय गिबियाव खुलुमबाय नमस्ते। बे फांसना बड'फा कालचारेल कमप्लेक्सआव जानानै थांदोंमोन। बे फांसन बड'फा कालचारेल कमप्लेक्स क'क्राझार में हुआ था। The name of this function was Ragam Cultural Festival, a mega fest to celebrate the cultural diversity of BTR. लोगोफोर बिदिबा जों भिडिअखौ स्टार्ट खालामनोसै। नोंथांमोनाथ' सिनायखाबाय जानांगौ सोर बियो। He is the superstar of Boroland, Sir Siddharth बर'. I was so excited because बे जोंखौ हाय होननानै आखाइ दिन्थिहरदोंना जों बिराद खुसि। जों माने फार्स्टआवनो जिरायदोंमोन ना। आं सारनि बिग फेन। So let's enjoy the show. थ' बिदिबा लोगोफोर सारनि वाक आरो मोसानायखौ नायनोसै। It's getting harder, you turn my heart up, throw me in water. I'm getting higher, just to feel ya, cause I need to. No one knows it, heart is frozen from your poison. Taking the potion, just to feel ya, cause I miss you. Oh my God, can't stop you like heroin. My love you got, there's no settlement. I can't pretend that we're nothing. Oh. आंनि सोरगिदिङा जायो मैया आंनि एसेबां गोजोननाय दंमोन थाखोमाना आंनि सोरगिदिङा जायो मैया आंनि एसेबां गोजोननाय दंमोन थाखोमाना Thank you so much for watching my videos. Khulumbai. Namaste.